Sí, ahí es, hijo de puta. Es una piedra, loco. Dale, Hernando. ¿Dónde es que estamos? Ahí en el hoyito, en ese que va ahí. En ese, Hernando, ve. En ese que está ahí, no meto el dedo ahí, en ese que está ahí, en ese. Dale, metelo. Dale, yo te lo voy a tener, vos metelo. Aquí, ve. De ahí lo metemos. Ya, yo te lo voy a tener, vos metelo. Yo le dije que me esperaba. Ahí desde la moto, yo me voy con Ahí ve, ya está allá. Ahí está, me quedé. Nosotros vamos hablando de mecánico. Billy Jean le hace. Es que el cable es muy cortito. Hernando. Vas. Levanta un poquito. Cabe. No. No cabe. Sí que cabe. Mañana lo vamos a cambiar. Hoy. Los chepos son ahí crees que enciende. Sí, hombre, dale. Deténgalo ahí ustedes. Deténgalo. Nada. Metele los cables para allá, Fernando, pon. No agarra la corriente, no, mira que. Que no. Dale, Dale. Hernando, dale, Hernando. No anda donde es armador ahí. No andas allá. Espérate. No se le aflojan los porros. Eso para allá, ven. Déjelo para allá para que el cable de más. Este que está flojo. Ya, pida. Dale. Espérate. Normal. Esto está metido, hermano. Dale, Hernando, puta gente. Dale. Chiquito. Yo había pues no.